Ndio maana nimekaa na walimu na mwalimu mkuu na tumekubaliana tutaongeza pesa katika hii shule ya Ritaro, tujenge choo mpya, tuongeze madarasa ili watoto wetu waweze kupata mahali pazuri ya kusoma. Leo nataka niwahakikishie kama mjumbe wa Nyaribari nimesimama hapa na nimesema timu yangu ya CDF mutafute pesa ya emergency immediately by next week, hiyo maji ianze kupepea immediately. Nigo boigo aenekia egati y'amagenderero aria agenderete ase ebunge eyio egati yabo chipara. Kazi yangu nikiwa bunge ni kuhakikisha imewekwa kwa budget, pesa imewekwa, na nataka kuambia hiko hiyo barabara pamoja na ingine inaanzia kule ama, inaanzia kutoka pale Amariba Otamba inakuja mpaka huku ni kilomita 40 ambayo nimeiweka katika program ya serikali ya kwa masuala ya barabara 40 kilometers ya barabara ya lami ambayo itatengenezwa mpya ambayo ina cost shilingi bilioni 1,600,000 na serikali imekubali, na Rais William Ruto tumekubaliana na yeye atakuja hapa Nyaribari kufungua hiyo barabara. Okoboria kwaye gocha ase abasae niga baboria gwesorania ase ebiombe eriokoba chibesa ase ogochaka ebiasara ase boigo aboria abari baganetie egasi ase chinse chia isiko buna ense ya Qatar kwaerigikia ase abisi chiaye erio banyore obokonyi batari gwakanera kende gionsi. Program ambaye tuko naye ya Qatar, tafadhali kujeni muweke registration hapa kwa ofisi, hakuna pesa inatakikana. Wewe kama hauna passport kuja hapo. Wale ambao mumejipanga, naomba maskani mujishike kwa vikundi. Niko na pesa kidogo yangu ya mfuko yangu, si ya CDF, tuelewane, yangu ya mshahara niko tayari ni mujishike kwa vikundi, niwapatie 50,000, 100,000, 200,000. Munashikana, munajisaidia, munafanya biashara. Ase chingaki echio nigo aboririe bari bonsi bakomochecheria ase ogokonya abamenyi b'ebunge eyio yaye nendagira egati ebinto ebinge komotigana ekiagera nigo abwate omoyo bw'ogwancha naboigo ase aenekia gotumeka echibesa chiaye ase okorwa obokonyi obwo. Iko watu wengine wananiletea kisirani, wananiuliza Janda, kazi yako ni kupeana chakula, wewe kazi yako ni kupeana pesa. Iko makosa gani? Pesa ni ya Janda ama ni yao? Sasa wako waachane na mimi bwana. Unajua mimi nilifundishwa na wazazi wangu nikiwa mdogo, kama uko naye unasaidia wengine. Oripoteria egetaseni kia Ndizi TV, Elitaliane Mildred Momanyi. Huya kegima omwanchi omorigereria eyo narabete kagokorekana borituko ria igoro chingaki omobunge Zahir Chanda abete kagoikerana nabo igo gokwanera abamenyi b'ebunge Nyaribari Chache ekero korigereria nigo agendete komochia bari bagendete komoraga ebiara chingaki agendete koenekia ng'a ngoikerania are amagenderero ase ebunge yaye. Ase korende Frida twabeire tokoranga ane mono abeire gakorwa eiranga nachi kogendera gosira ebiombe naboigo abasae kwegendereria ase amagima abo. Ase korende Frida namange boigo abeteka kwenekigwa ase ensemo yabanchereria babete konyora sare nene ngwatukana nokotagorwa kw'ebibanda byabo ase ensemo eria ya daraja moja. Tiang turarangwa kioroboto robetero kwarianwa. Imambia ya lero ensemo ya daraja moja imeyomochio bosongo. Abasaya bange nigo barenge nekerero maega yogotagorwa kw'ebibanda ase konya bakwerigeria gwetera ogosibia chigari amo ne chipigipigi. Iyo ere nchira eyemo yabo yokwenyorera eng'eria ya kera rituko. Nimekuwa nikifanya hapa car wash. So leo asubuhi tumeamka kawaida kufungua kazi. Na vile mnaona ni hivi tu kuko tumeamka tu abruptly. Hao wamekuja wakasema wanafaa kubomoa car wash. Mnifaka timbo atigende yonsi. Abande mbortoro abasaba kitobwata baka bana tokorigeri. Ngai bono rere ngaki omwana ngai ngonyora omogati ngai ngai gote omwana one. Nimeamka leo asubuhi nimekuja kazi as usual. So kufika napata watu washaanza kubomoa. So nimeshangaa ikibomolewa sisi kama vijana tunaenda wapi? Tulikuwa tunaambiwa kazi iko, kazi iko, so hii ndo kazi tumekuwa tukijitegemea. Magega y'okoegwa oroboti ng'a nokoagachwa boyia gw'epaara y'ensemo eywe, nigo barua okoboria gw'okoinyorwa chingaki obwagachi obwe borabe bogochaka. Intwe ne chiyouths mani konya tore inse, egasi buna yatenenire iga, amabaga aya y'epaara buna agocha koba, intwe tokoba abatang'ani koba assigned iga aria egasi, Abanto bande bamanye kobwatia bakabere gokogera egasi yaito yatenenire. Gosangana egetaseni kia Ndizi TV nigo abasae abwo baerera buna eye nero enchera yabo yoka y'okorenda chiamate chiabo, bono tibari namaega gose bosio ase baragende. Teiyo bono iga tobwate gadra jamo, pressure kawash teiyo ng'ai togochi. Gavana gotebia chibesa chigasi nchire vijana tokore egasi, gasi teiyo eground basariri, ng'ai togochi mambia obokima ng'ai tokorusia. Ntobwate abarwaire, eh, oroche basariri kera egento. Hasa kijana kama mimi daily nimekuwa nikitegemea hapa car wash, napata hiyo shilingi kumi, napata sabuni, nguo ya kuvaa. Sasa hiyo hakuna. Sasa anauliza serikali, sasa tutaenda wapi? Si vijana tukiandamana, ndo hiyo itakuwa tena maneno. Sasa sisi tunataka tu government ituangalie sisi kama vijana wa car wash. Angalia Omwamsiete Central ng'ai ore buna bono otoorokie ebitii togochia? Bagambia mbaiyo, Ebijana twaumire, mambia tokoenda maandamano mwoga. Sisi tutaenda wapi? Tukiandamana ndio hiyo watu tunaanza kupigwa hapa marisasi, tunaambiwa Gen Z tumeharibika. Hakuna kuharibika, tunaandamana kwa kitu iko. Sasa ona hapa, angalia venye vitu zimeharibiwa. Sisi tutakula aje? Tunalipa aje rent? Komenta naywe nigo boigo baba bakomochia eserekari ase okobatagoria ebibanda ebio. Batari koenena oroboti gose notice, erio banyare kwearigania bang'anye gochia oroao. Bono enchera bacha intwe ebangete ebacha rioka. Bono ekero eke bachera korema epaara eye, batosaririe egasi aa, ntobwati bobe egasi gegokorwa ase ense yaito ya Kenya, lakini ekero eke bachere, bagetumeke ekerokio ekerokio korosia epaara. Ekero tonyore amabaga y'egasi. Mimi niko kazi sasa, hata notice hata hatujui juu tumeona tu watu wameanza kubomoa from nowhere. Chingaki bono batigaire ase eroro nigo baboririe eserekari enyare koira egetambokero ki'obwango, enyare kobarigeria ase ang'ao banyare kogenderera nobonchorori obwe, erio banyare gwetanga nogwesoania kw'ogokora obosaria. Information kwa national government, enyewe tumebaki bila kazi, tuko na kilio. Sisi ni watu tuko na mafamilia tunalisha, so kazi yetu imesimama. Tafadhali, tafadhali tutafutie mahali saa hii tunalisha familia, tuko na watoto, tunafunza watoto. Ninkoripoteria egetaseni kiao namba eyemo kia Ndizi TV korwa chinsemo echiga chia Daraja Moja ime y'ekaunti ya Kisii erieta riane nkorokwa Dipon Asanya. Eki negekorwa ki'ogoichania kegima, ekero okorora ng'a abaonchoreria gose abasae babeire bagwetoma kegima ase okwerigeria kwamanya konyora ng'a babeire bakong'anyigwa korwa ase chinsemo echi ekero bagendete korera ng'a bagosoa ase ensemo y'okorobekana baba bagoakwa amasasi batebigwe ng'a ngendo chiabo nchiri ching'ikeranu Naboigo bagosoa kwerigeria baba bagoserigwa. Igo nekerero babwenerete gose eserekari y'ecounty ya Kisii ebwenerete gotegerera ebe eyekobarigeria chinchera chiokoenekia ng'a nkoegendereria bare. Aba korende nebwenerete boigo eserekari yabo gekobwatoka gose yakwanana riuko mapema na komanyia abanto baria ng'a nkobatagorera tore. Nonya ng'a babere bakobaa riuko mapema banya kobainyori ng'a ewiki ende nabo torache. Banya kobainyori. Nimanyete ng'a tari meremo yabo yokonya kobainyori, korende ase eng'encho oboraai obo nintwe twabaete chinguru. Nebwenerete mogotoika totebi ng'a ewiki ende ndoroche ng'a buna twaruete eorder eorder eye omwaka oeta, ewiki ende ngocha tore. Gose naye marogoba naende bache batebe ng'a rero nario omwalimu oko aria abanto bakonya kwearigani bene. Ase korende boigo abonchwe babere bakosabwa komoreke korora ng'a ng'ai aiga bakoba bako. Beka obonchoreria babo. Otaragacha nonya nekebanda kiako raria ng'a ase nkwagacha nepara igoro gose tari epara igoro. Nario otabe okonyora asara enene chingaki chiria bakoba bagotagora. Rende ase ensemo ende okere korigereria Job abasae buna baria bakoborwa emeremo, egento barabe bagokora nokogenda koura abakenya enibo yabo. Iga tore at high risk yokoborwa kw'oborendi ekiagera ng'a bono basinyirwe ase barachi koba bakorusia enibo y'ogochia kogenderera chiamate chiabo, eki kerabe gekobasuguma gokora ebikorwa bi'obosaria. Ase igo nebwenerete ng'a eserekari nero gekonya gotagora ebibanda biabo, yabakorigereria ng'a abasae aba ng'ai tokobaira. Babwenerete babakotebi ng'a abasae aba mwaranyore.